Nyob zoo na, hnub no ces tus txiv ntxawm thiab tus tub nkawd tuaj phais mus twm nyob rau ntawm hoo maum Lav Xaus ces peb tuaj saib nkawd na, peb tuaj saib ces peb tab tom noj su ua ke no. Tus zaum ntawd ces yog peb tus txiv ntxawm, tus txiv ntxawm thiab cov no yog mus cov nyab, cov nus na. Tus no mas kheev tham sab plaws mas tsis tau swm. Ces hnub no yog vas thib 8 lawm na, ces peb nyob rau hoo maum Lav Xaus, muab kab mob ces neeg tsis tau, tsis muaj txog neeg pes tsawg na. Tij nyab Vim, los noj su. Koj tsis noj los? Koj noj koj puas tso plawv? Cov no kuj yog kuv tus nyab thiab. Peb noj su na. Koj noj ncej puab yog? Tus nyab tsis noj no. Zoo li kuv txiv kiag li na. Kuv txiv ces tso peb tseg tau 14 xyoo no lawm. Ces tam sim no tshuav txiv ntxawm no ua peb sawv daws txiv xwb. No me tub ci, kuv seev, kuv seev, muab tus ntses daws. Es peb noj lawm ces cas noj tsis tau ces, tsis tau, lawv tsis tau pub noj mov. Ib ntsis tav su ib pliag neb mam noj, noj cov no xwb ntau ntau noj tsis tag. Twb yuav lawv ib co dej tod mas. Pliag nkawd mam noj hmo thiab tsis laib ua hmo, ua hmo nyuaj nyuaj nyob rau tej no. Ua koj yuav qaib kheej lawm. Yuav pib tab lawm. Lub no tiag tiag, Lav Xaus no no tshaj plaws li, cua laj nplawm ntws. Kev ho phem phem thiab ces tuaj saib cav no lawm yom. Thaum npam tsis ua ces yus ua yus. Muab lub tau kuv muab rau me ntxhais hnav ntawd seb muaj lub tau yog. Cia tsuav tau tuaj Lav Xaus ci no tsis hnov no li, twb kom nyob tim tsev tsis kam nyob yom ci yom.